ว่าพี่น้องโอเค อนุโมทนา บ่แม่นควรในสิ่งที่ว่า ควรในสิ่งที่ดี สิได้ขอบคุณประเทศชาติ ได้ในระยะเวลาชั่วโมงหนึ่งหรือ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับเฮา ก็สามารถที่สิผลักดันจิตวิญญาณของเฮานะครับ ชุดที่สอง เฮาครบ 3 ชั่วโมงก็แล้ว ได้พักผ่อน พักผ่อนตามสมควรเลย สวดต่ออีก 3 ชั่วโมงเพื่อนะครับ รอบที่สามเป็นอีก 3 ชั่วโมงเพื่อ รวมเป็น 108 เทื่อนะครับ ว่าพี่น้องโอเค อนุโมทนา บ่แม่นควรในสิ่งที่ว่า ควรในสิ่งที่ดี สิได้ขอบคุณประเทศชาติ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposatham yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposatham yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposatham yācāma. ขอทำความเข้าใจตามหลักการ ศีลห้า ศีลห้ามีคำว่าวิสู วิสูเป็นคำ เป็นความหมายแปลว่าแยก แปลว่าแยกรักษา ศีลห้านี่เปรียบเหมือนเงิน 5 บาท 5 เหรียญ ถ้าเสียเหรียญหนึ่งนี่ยังบ่สี่เหรียญ ถ้าเสียสี่เหรียญ เหรียญ เหรียญหนึ่ง อันนี้คือศีลห้าที่เฮาสมาทานกันประจำ คือเงิน 5 บาทแยกออกไปห้าเหรียญ เสียเหรียญหนึ่ง เหรียญสี่เหรียญ แต่ว่าศีลแปดบ่ได้มีแยกวิสู บ่มีวิสู บ่มีแยกรักษา ถ้าผิดข้อหนึ่งนี่ผิดหมด ผิดหมดคือเงินแปด ບໍ່ໄດ້ແຍກລັກສາ ລວມກັນລັກສາ ຈັ່ງຊີ້ ກໍຜິດຂໍ້ ຜິດໝົດທັງແປດຂໍ້. ຕໍ່ໄປສະມາທານສິນ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Brahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idītvāditavisūkadassanamālā gandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idītvāditavisūkadassanamālā gandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ujjāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ujjāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imaṃ aṭṭhaṅgasamannāgataṃ buddhapaññattaṃ uposathaṃ imañca rattiṃ imañca divasaṃ sammadeva abhirakkhituṃ samādiyāmi. ข้าพเจ้าสมาทานซึ่งอุโบสถศีล ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้แล้วนี้ อันประกอบไปด้วยองค์แปดประการ ดังได้สมาทานมาแล้วนี้ เพื่อจะรักษา Sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu bhante.